ini tadi ngebuat apa? Lemon. Lemon madu. Lemon madu itu berguna supaya kita sehat. Betul. Jadi kakak itu lagi batuk pilek. Nah, supaya nggak batuk pilek dan sembuh, itu mama kasih lemon madu. Itu dari kakak usia 1,5 tahun ya, 1,5 tahun. Nah, sekarang usia kakak berapa? 6 tahun. Kakak udah bisa buat sendiri sekarang. Cara buatnya gampang banget. Pertama, siapkan dulu madu dan lemon dari Nutri-Farm, gelas dan air secukupnya. Selanjutnya, tuang madu menggunakan sendok makan ke dalam gelas. Jika sudah, tuangkan lemon menggunakan tutup botol atau sesuai selera. Jangan lupa tutup botolnya dan beri air ke dalam gelas. Tutup lagi botolnya. Kemudian aduk hingga lemon dan madunya merata dengan air. Jika sudah, dicicipin deh. Ternyata enak, nggak asem. Caranya seperti tadi ya.